want newspapers to know about that? That you made a joking reference? So I concluded that probably uh, the likelihood of Thank you.